Romeo zvita 1-4 treba. Romeo problem. Romeo. Super je. Se strinjam, ja.
prijemali, ja? Noče še mlada. Malo drži, ne? Vajeno spil. Charlie orbitira de nuevo en boletín. Ja. Oscar Charlie start position. Okay.
Ja. Razsekanje čisto. Ja. Kažem že tako. Imamo aero zaprego na desni. Ja, znajo malo popasti. Zdaj se vidva boriva, zdaj smo borca. Ja. Nikala se ne bova. Ampak tudi malo Ja, res je. Če bi bilo karkoli, mi povej, ne? Če bi bilo... Ja, valjda. Ni panike. Če ne letiš, se boš bolj, samo da se malo skupljava. Ja. Zadnjem ga videl tudi. 4-2, odpev 900. 4-2 ste upoštovali.
malo stišen. Super. Viš na 10 malo flape, Ja? se lahko praktično okrog svoje vsi vrti. Aha. Pri relativno nizki hitrosti, ne, recimo Ja. Ja, vidim, da smo nekje na 90. 30 je čisto normalno, ne, da ima jadranje. To kroženje. Konj smo že pri bazi Madonna. Ja. Tole so kar dobro, kaj ne ulovila.
pa Peter? Ja, ki pa je. Ja, tle nekje v spredi mora biti. Ja, Glede na to, da je šel na huje. Aha, vidim ga, tam desno je. Ja, desno nad hujami. Zlezla, ne? Mava, ne? Tako. Jurčka Mava. Ja.